ជម្រាបសួរបងប្អូនថ្ងៃនេះយើងមកចូលរួមថ្នាក់គណិតវិទ្យាទៀតហើយពីម្សិលមិញបងប្អូនបានអនុវត្តលំហាត់ហើយឬនៅបាទគឺគ្រូសង្ឃឹមថាបងប្អូនបានធ្វើលំហាត់ពីម្សិលមិញរួចហើយខ្ញុំបាទឈ្មោះម៉ាវុធិរិទ្ធដែលបង្រៀននៅវិទ្យាល័យកំពង់ធំយើងចាប់ដើមបន្តមេរៀនយើងទៀតគឺមេរៀន សម័យលំដាប់ទី2អូម៉ូសែនគេសំដៅទៅលើសម័យការសង្គាល់ដែលមានមួយទម្រង់ទម្រង់អីបងអូនសើមិញយើងគឺទម្រង់ a e gre bok b e bok c ដែលយើងរកឃើញតែតាយ៉ាងម៉េច b gre ដក 4 a c នេះធំជាងអី so នោះយើងនឹងមាន x ong និង x e ong និង e e d ចឹងទៅ បាទ អញ្ចឹងយើងបង្កើតបានអីចម្លើយ ទូទៅនៃសមីការរបស់យើងពីម្សិលមិញគឺរៀនយ៉ាងម៉េចចម្លើយទូទៅនៃសមីការគឺ y = a e r x + b e r d x បាទខ្ញុំបានដាក់ឧទាហរណ៍ចំនួន 3 4 ទេដែលបងប្អូនបានអនុវត្តពីម្សិលមិញ គ្រូសង្ឃឹមថាបងប្អូនបានធ្វើដោយជោគជ័យហើយមានចម្ងល់អីបងប្អូនអាចឆាតសួរនៅក្នុង Messenger របស់ខ្ញុំឬក៏ផេកវិទ្យាល័យកំពង់ធំក៏បានដែរបាទអញ្ចឹងសមមិញយើងតាក់ទងនឹងដេតាធំជាង 0 អញ្ចឹងសមីការ D Bronze លំដាប់ទី 2 គេសំដៅទៅលើសមីការសង្កត់ដឹករេទី 2 ដែលចេញពីប្រភពអី a y + b y' + c y អញ្ចឹងឥឡូវយើងចូលមួយចំណុចទៀតដែលតាក់ទងនឹងដេតា b ក្រេ ដក 4 a a c data b ក្រេ ដក 4 a a c បាទអញ្ចឹងសមីការមានឫកដុក ដែល e ong ស្មើ e d ស្មើនឹង ដក b លើ 2 2 a អញ្ចឹងយើងបង្កើតបានចម្លើយទូទៅនៃសមីការហ្នឹងគឺ y ស្មើនឹង a x + b e0x e0x គឺលទ្ធផលសរុបរបស់យើងរកឃើញហ្នឹងគេហៅថា e0x អញ្ចឹងនៅក្នុងពេលនេះខ្ញុំនឹងដាក់ឧទាហរណ៍ចំនួន 2 ឬក៏ 3 ដើម្បីឲ្យបងប្អូនមើលជាគំរូហើយយើងបន្តទៅលើចំណុចនឹងមួយទៀតបាទលើឧទាហរណ៍ទី 1 បាទដោះស្រាយសមីការ ឌីផេរ៉ង់សែលដោយសារពីម្សិលមិញយើងតាក់ទងនឹងការរកសមីការឌីប្រង់សែលមានលក្ខខណ្ឌដើមដាក់តាមលក្ខខណ្ឌដើមមួយទៀតណាលក្ខខណ្ឌដើមលក្ខខណ្ឌដើមយ៉ាងម៉េចឥឡូវខ្ញុំយកមួយមក y + 2 + y' + y = 0 លក្ខខណ្ឌដើមគេឲ្យតម្លៃ y = 0 y' = 0 = 1 បាទអញ្ចឹងករណីយ៉ាងម៉េចយើងមើលអញ្ចឹងក្នុងការដោះស្រាយចម្រៀនរបស់យើងបងប្អូនត្រូវទៅរកសមីការសង្កល់សិនណាអញ្ចឹងសមីការសង្កល់គឺយើងបដូរ ពី derivative ទី 2 ទៅជាអញ្ញត្តិដឹករេទី 2 ដោយសារ a = y = 1 = 0 ឥឡូវបងប្អូនអាចរកតាមវិធីសាស្ត្រអីដែរ data ខ្ញុំប្រើ data prime ទៅ b' ដល់ ac b' មានប្រភពមកពីណា មានចាំហ៎ b' មកពី b ចែកនឹង ម៉ាន សិន ចែកនឹង 2 b យើង 2 ចែកនឹង 2 បាន ម៉ាន 1 អញ្ចឹងយក 1 លើកជា ក្រេ ដល់ ac ac a ក៏ 1 តម្លៃ c ក៏ 1 អញ្ចឹង 1 1 ដល់ 1 0 អញ្ចឹងយើងចូលទម្រង់ data ស្មើ 0 ហើយនោះសមីការមានឫកដុក e ong ស្មើ e d ស្មើ ដក b' លើ a ដោយសារយើងប្រើ data prime យើងប្រើ b' លើ a តែម្ដងមក ដក b' b' យើងប្រមាណមិញ 1 លើ a 1 អញ្ចឹងឃើញ ដក ប្រមាណ ដក 1 អញ្ចឹងយើងបង្កើតបានចម្លើយទូទៅ បាទ ទូទៅនៃសមីការ បាទ នៃសមីការ នៃសមីការ ណា ឌីប្រង់សែល យើង ហ្នឹង ណា គឺ ដាក់ សមីការ e អញ្ចឹង ទៅ y ស្មើ នឹង a x + b e * e0x បាទ
chân xong mấy cả ớ y correct smart a x bột b ờ e zero đây chưa đọc hơn bao man ba đỏ muối x ba chân ôn đan vô bị cô ca này ca đọc sai xong mấy ca đi bằng xe ô mô gen làm đập thì pì cứ dương bằng ca pì xong mấy ca tùm rung xong co này đây chưa pra e correct bột pì e bột mùi ba dương ai rô tam đại ta máu rư cơ dương ai đã phát quân cơ ta có bán đài cơ lại nâng dương bán e on xa mà e đớ xa mà đọ bê prim lửa á xa dương pra đại ta prim cứ đọ mùi lửa mùi bán đọ mùi chứng dương bán chùm lao chú tư bạp này hay a nâng b chì bộ phúc a chùm nôn bất ná là mùi ná chùm nôn thê là mùi rư cơ chùm nôn bất ná mùi của bán đài phần tay đôi xa lùm hắn nếu không chọc màu dương phơ bị bày tòn tiết tùm rung nâng đá đá không chọc nông ấy lạc hắn đàm bìm sơ mấy lạc hắn đám cứ xin tay ra lửa ấy lạc hắn đám bốn lạc hắn đám dương lạc hắn đám xin tay ra lửa ca ao đùm lại x nếu không y gây để kịp đòn ý cứ dương trời rộp ấy á b lúc bật hàng ấy đem lập bìm sơ mấy cứ xin khâm nà sơ mấy bốn bàn phô bàn trả bà chân dương miến y gây này sốn, mà sốn, y gây prim này sốn, mà mán, mùi. Chúng ta lại khăn đàm nâng. Ta. À lấy dưới chập đàm. Khăn đàm. Dừng dột, y gây này dưới rực hướng mấy, y gây này dưới rực hướng riêng mấy. À, x, bột bế, ơ, dưới cuốn đó, x. Ta cái trái ca ấy, màu dô mà pra đài. Tất cả ấy y gây prim chứ như một cái đề về mà cái lại này đề về chứ đề về thì dùng mơ phong ná rụp hiệp ấy khá là ní a x bộ bế nó rụp hiệp bộ hụt thì được gây tỉ muối ơ dù con x chia ảnh cung x bộ chứ cái tha cho tùm rúng y gây mà nâng ui về hai cái lại này chứ ui prim về bộ về prim ấy ui chứ ui prim về ui prim về ní ui này này ối chân DRB này ối cứ bàn này A ơ con đỏ X V prim ơ con đỏ X bàn đỏ muối chân đỏ X cơ ta nâng A X bố B bà chân chập đàm tới chân núa chân cái bán ca chân núa máu chân núa chân núa chân nhầm chạy làm với sao mấy nhạc y gà rạch dì xôn nâng trong GPA anh ấy cứ hai là X mà xôn anh ấy cứ tùm lại ấy ý y gà rạch anh ấy tầm lại ấy x mà xôn anh ấy tầm lại y gà rạch prim là cái áo mà mà anh ấy mùi nó đề về trong mùi chùm nội nhận tỏ chùm nô chô x xôn xôn cùn nâng á xôn sao ấy bế ơ cùn màn xôn mà màn xôn mà y gà rạch prim này ấy xôn tiên mình á ơ cùn xôn đó ơ con sôn sôn con á nhầm mấy sôn con á cứ ấy sôn chứ sao ấy bề chứ bạn bế sma và man mà mùi và chứ dương mớ tì mùi dương đầu hơi ấy ơ con sôn man mùi con bế và bế sma sôn họ tì pi dương ơ con sôn mùi sọt á đọ ơ con sôn bế sma man mùi tại bế như sma sôn chân nằm á sma man á sma mùi bà chân dương man được ní chùm lao ý nè nay sầm mấy cá cừ y cái đại dương sma ấy a man a mùi chân mùi còn đừng ít bạn x b b đâu khơi mán sôn chứ anh ấy bột sôn nè tạm vật nhé bây giờ sôn cứ ấy ao hai nè chứ là sao ấy ơ con đó đó x và nếu dương rốt chùm lại bạn chùm lại nó cứ pì pì đòn nè muối rốt chùm lại chủ tử muối tiết rốt chùm lại này sao mấy ca đi bóng sớ tam lạc khăn đám để cái prap x nâng ý y gà rạch nâng dương ai cho đôi chùm lại bằng pi xâm rạp xâm nguồn nâng
mũi khi dừng rồi ta chậm lại tới đây chọn anh mê cuốn a b đây chỉ chúng mình bật thế ná là mùi và tọ máu dừng rồi chậm lại nằm chậm lại này sẽ mấy cá trong y số mà số này y prime số mà mùi để cái hai ta tam lẹ khánh hẳn đàm chứng đôi pin sơ mình đá vốn đầu còn làm sơ mấy dương rọc khơi đại ta thông chữ sơn e đại phôn rọc khơi cứ miền rực pí chỉ chúng mình bất xế xế nè ta sầm rạp làm hạt ní cứ e đại dương rọc khơi cứ chỉ rực đục đại hai đại e thì mui nhưng e thì pí đổi nè dương dọc vía tới chữ nuốt nông sầm mấy cá tụ từ chứng sầm mấy cá tụ từ chầm lại sầm mấy cá tụ từ bỏ vía bị giật nè giật cho lòng a ơ e on x bột b ơ e đợi x ở thế nào cứ a x bột b cả ta ở e số số x và nếu cứ chơi chậm lại tụ tới sầm rập đi bằng xe đam miên âu mà dẫn sầm ca sầm có để ta sma sma sâu nè ít sầm rập để ta sma sma sâu thì p buôn y gạch dị gõng đỏ buôn y gạch prim bột y gạch sma sơn chấn tam lệ thành tám y gạch sơn sma đỏ bảy y gạch prim này sơn sma p ba chấn tam lệ thành tám được nghĩa chúng dương còn tầm mơ tới tầm rung việc khơi nhé sau mấy ca đã mới đúc cư chi tầm rung đã ai xó xê chi ấy cả rê thuê thị bàn ao ta sau mấy ca đã tầm rung rực đúc cư chi tầm rung đã ai xó xê chi cả rê thuê thị bàn ở vậy tới đây hai ta tầm rung cả rê thuê thị cư tầm rung a ấy tầm rung a cả rê bột p a b bột ấy b cả rê chân bột đọ chân a bột đọ b lưu chi ấy cả rê nhưng ai mơ khơi chân các bạn này nè nâng cao tầm rung cả đấy thuế thiệt tại bởi dương thấy khi mình ban kịch đọc nâng ấy nhưng thua được khơi rồi đại ta dương rồi đại ta mà bà đại ta dương dương bà đại ta ôn tuột khang đại ta ấy chứ sầm mấy ca sầm có bà sầm mấy ca sầm có buồn e cả đấy đọ buồn e bộ man mùi bà lời dương bà đại ta phim như là bộ bến cu nè bên cù của dương ta bê prim thâu tới lại nè bộ rực đục nè ngon nhưng bạn dễ bê prim vô mạn bê prim vô bê chạy nhằng pì đọ bún chạy nhằng pì sao mạn đọ pì chứng đọ pì lên chữ rề đọ a c a cứ bún làm lại c mùi pì rề bún bún đọ bún sồn chứng e on smile e đơ smile đọ bê lơ a bê prim nè b prime a đó nâng đó p a màn 4 và chứng sma màn ni 1 lơ lơ 2 nè chứng e chúng chi bộ phiệt đó đói có chm lai tụi tới chúng trời sẽ đá được kia chứng và chm lai và tụi tới này sumai ca cứ y sma nâng a x bộ b ơ con e số x và ôm chi riêng từ c lúc của môn là ba trăm nhưng thôi làm hạt nâng anh lúc số mấy ca chậm lại chút tay coi từ c hạt đi coi từ c chậm lại chút tay vì ở ban trăm vì pro dương ca na dương vật hạt từ c dương từ lọ từ c lúc của môn đại là con nâng dương từ thừa dương nghi từng trăm trăm là hốt ta bao nhiêu thôi làm hạt cho đây ta một ban từ c cho một ban từ c ăn từ trăm p đa p class p và lón dương hot phong ấy phong ai click nữa nè lại nhận y cái mà nâng a x bột b ơ e zero cứ mà anh mua lỡ bị x bà a b chia chùm nuôn ấy thế là mua bà à a b chia chùm nuôn thế đá là mua nè a b chia chùm nuôn thế đá là mua bà nè, chứng dương ban chùm lời từ từ hỡi dương tươi tay bằng cách chùm lời tròn chùm nội nà mùi để cái hai tròn chùm nội nà mùi cái hai chùm lại ít những ai
anh cung chùm lời dưỡng bởi xung nụ cái trong ao cái thắng anh cung nướng miên crab cắt trong chùm nội để miên áp xì bẩn nè ở đây bẩn nè nắng khi trong ban chùm lời bật cọt nằm vui vậy chứng tế bởi dưỡng hai tam lệ khăn đào nắng có đôi khi này ygrit này xôn sma đỏ bấy ygrit prim này xôn sma mán bì lấy dưỡng mơ chùm lời từ từ dưỡng đô khơi mán mánh ygrit smile nâng a x buộc b ơ cuốn đó ở môi lửa p x chứ à môi lửa p x mà p na cứ mà p được đúc này xong mấy ca xóm xong co nát bốn cứ e ón smile e đớ smile đó b prim lượng a chứng đọc sài bánh hà xong mấy ca đi bà đồng xe ô mô gen lùm đập tí p dưới trời để chấp bà tha ca rộng rư này xong mấy ca xong co trời để trầm trời bí bùa nâng cứ bẹ cả đá là bà tục bẹ cả đá là gì ủ thọ đọc trăm nìm bà là khang này phụng bay tiết chân tử à nâng viết rơi tới chân lại nhận đó miền dân dục y-k-rex máu y-k-rex mà nâng a x bột bế ơ con mùi lửa bì x chân chi dìm rộp đê rồi về viết tam ui con nâng về chân là nít bàn ấy a ơ con mùi lửa bì x bột mình con ớ ní mình tu ớ a với màn mùi lửa bì chân mùi lửa bì ơ con mùi lửa bì x cái ta năng ấy a x bốc ấy bốc b mà chứng như chập đam chuẩn nuôi vi châu tới nhưng các bạn chỉ bảo quan mùi hái chuẩn nuôi này x này sôn sôn sau đấy b sôn chẳng ơ rồi còn sôn ma màn đỏ bảy bản mùi ấy y prime mà đong y prime này sôn tiệt chẳng ơ a ơ rồi còn ấy sôn bốc mùi lửa pí ơ con sôn cả ta nằng a con sôn ó sao đây nấy bề sma mán pì bà tì muối tì pì chứng tì pì đòi xa tì muối những bề khơi nhảy chứng là nấy ơ con sôn mán mùi chứng sao à chứng ơ con sôn mùi chứng sao bề lờ pì sma mán nấy pì ờ đừng mấy nấy thì rồi á mà pí đỏ b l pí tại b dương màn nó không nè b nó khơi màn b đi ở con số thì muối là chẳng b mà đỏ bảy chẳng đỏ con đỏ thì chỉ bột bảy l l pí tầm đầu phía bảy pí pí đó buồn buồn bảy đó buồn bột bảy màn còn pa l l pí bà lại nó giật mở toàn á nhưng giờ thì pí một kết nè b nó cứ mau bị b ở con số cứ b mà đó bay nè lại nè chứ gì dọc b bên tai dương để sai dịch sơ làm rồi phía bái như bọ để chọn nhặt b nó mình ở ông thì pí mất son nè chỉ nuôi châu từ chứ chấm lao bao dương ba nè chấm lao này sao mấy cà trăng à lại khăn đào nướng cứ y cái đấy a đâu khơi nhưng mà anh a đâu khơi mà anh pơ lư mà anh pơ lư pí x b đâu khơi mà anh đỏ bảy ơ ừ, con mùi lửa pi ở đài nát dương ăn miếng đồ thế là lại nắng dương đồ tại a b khơi vô vi màu pi máu tại ơ expo bao dương nơi đó đã đài tại tam e sờ dương nè ăn miếng đồ sau đó này rồi khơi a b đồ này đài nát ở tề cứ dương con tại cầm nốt a nặng b ở bàn trầm tới tại tam là khẳng đau mà pi à bà chứng ngày ní đời xa dương miền tùm rung e small zone hai dương bản ưu tờ hò bí tẹt tơ nâng lẹ khăn đám chứng nông bê nít nhóm nâng bằng thai mùi chùm nói tiếc cái hai ta tùm rung xa mấy ca xong có đá đá ta tô chiến chừng sôn bà chứng đá ta tô chiến sôn mà đón dạ vậy bà đá ta bê gà rế đọ buôn á xế tô chiến sôn chứng xa mấy ca miên rư chia chùm nôn cầm plex lạc ná chi chùm nuốn còn phải chắc là phải chắc là cứ e on sma nâng alpha bộ beta i e đờ sma nâng alpha đo beta i nhá chứng chùm lại còn phải chắc là dương bằng các ban chùm lại tụi tư bìa này xùm mấy cá cứ y gạch sma nâng ơ con alpha x cả ta nâng a cô phải ta x bột nâng b sin phải ta x và
chân cái lạnh sớm mấy ca đi bằng xe là miền rước chi chung ngầm lấy ôn trời chắp ở bàn mùi nát chị alpha mùi nát chị bài ta chân như trời đăng thà rước ngầm lấy cái chai chi tùm rung a bộ bê y để a nước này bất bê y nước này ní ní mật chân bác nhóm dự xe e on alpha bộ bài ta y e đơ alpha đọ bài ta y cứ này bất cứ xâm đai tờ lỡ lại alpha này ní mất xâm đai tờ lỡ này ấy bài ta nè anh hãy dựng anh dây rương đột đọ tê bì dô bì bà ná chùm lai tu tư này xâm mấy ca cứ ơ dì con alpha chân alpha kì ai bà mán dô bà nâng miên bâu miên đọ dô đọ tai xâm rập bài ta nè bài ta vì miên bâu miên đọ chạc lạc nè bàn tay bì dương dô mà bà a cô bài ta y ọt vô sinh nhà màu đã tán tê vô ta đầm lại bài ta b xin bài ta y đoán lại nâng rồi dắt cho lắm alpha vô đó đó là ní vô đó màu đã ọt tê đó ọt tê vô màu tê vô ta đầm lại bài ta y màu bàn hai chứng ảnh cạnh nấy kì hai tháng xe mây ca xong có miên rứ chi chùm nguồn cấm lại cứ đại ta tôi chuyển sâu chứng chùm lại tùm rung bảo viết kẹt tôn nâng trời cáo miệt chúng ta được bảo viết tệ tôn nâng trời cao miệt và chứng chúng ta tệ tôn trời cao miệt lấy dương mơ ưu tờ hò tệ tôn nâng tùm rúng đại ông tùm rúng đại ta tâu chiến chứng sâu y gret gống bột buồn y gret mà sâu y gret này sâu mà muối y gret prim này sâu mà buồn nhưng đã lùm hát tiện tôn nâng lẹ khăn đám tại mặt đòn vì bố đồng bây chùm nâng không ca xoay anh dô viê dương muối dương rô chùm lao tủ tới ở chánh mùi tiết rô chùm lao trong chùm nói đầy crap này anh cùng chùm lao nó cắt tàm ná và tỏ chứng dương trời tầm ca ấy xa mấy ca xóm xong cỏ chứng phổ ôn xong mấy ca xong cò phổ ôn cho xe cho mấy xong mấy ca xong cò và xong mấy ca xong cò và xong mấy ca xong cò y gre dì gông e gre nè lại nè bị chặt miên đê rồi vậy á buôn y gre được buôn y gre prim mơ cái này nè bị chặt bà vì miên prim cứ buôn e nè bà miên prim ta bảo ở miên prim thế cứ buôn chỉ chúng muốn bật thòm mặt đào ăn miếng ảnh nhạt thế mà sâu và chúng ta sau mấy ca được đây thì pi đại dương khơi nè pin lẹ cana hot hot pin thì chúng coi dương bảy trăm tim tia từ đó đại ta bê cái đấy đọt buôn ac đây bàn tay dương mơ từ lơ rư bảo vi tam giờ ấy e cái đấy tổng lượng ăn thì muối bò mà ăn thì mà này thì pi cứ ạ với chỉ miền chúng sinh nhà nè đó nè dương đang hai thẻ ta y cái đấy miên làm lay nâng mạn đọ mà nè đọ mùi chứng chung lao dương trong bằng pẹt được cái đấy khi ông treo bằng bát nè nhưng ai xem mạn buôn y ấy nè y cái đấy chứng e bỏ dương mà bột đọ rứ buôn y cái đấy buôn mà bằng mạn bàn pí chứng bàn pí y chứng nước dùng bàn chung lao e ón này miên tập này nhìn mất tên nè này bất cứ ắt miến chân đã sốn đọ pì ý e đờ đã sốn bô pì ý vì prua sầm khăn nó cana dương tự xê tầm rung từ đó cầm play chi tầm rung a bô pì ý ở bán tu chỉ ắt miến này bất cứ đó dương đã mấy con sốn tới vì prua dương vô tập ra cả lại alpha ban nhá bốn là dương vô tập ra cả lại alpha ban chân dương xê rip trong vi ban chân hơi dương bậc ca chậm lại tới bia ai bậc ca chậm lại từ từ ba này ta chậm lại tú từ nơi sầm mây cà và nơi sầm mây cá chúng ta đã đặt ở chân tới năm bảy nghìn số y cái đấy mà ở alpha x a cô beta x buộc b sin beta x ở bên dụ y a màu đó nè alpha dương mạnh đó nè alpha mạnh khởi nhớ alpha dương mạnh đúng
alpha sâu nữa chứng với ơ sẽ cùng sâu màn màn sâu cùng x bàn sâu a cô beta y beta beta vô màn miền đỏ phóng bộ phóng chứng vô ta tầm lấy ai ở này thì mất màu cứ b nâng màu ba này cứ pi ấy x b sin pi x và chứng dương ai ơ sẽ cùng sâu sau a cô pi x b sin vì ít bà nếu chưa chấm lại tụt tới đòi ập chụp expose bà chứng dương bàn cái lại nướng giật chân nó khô nát giật vô tận đạn cái lại pi mà đạn ơ cái lại sâu mà đạn cái lại mùng chứng cái lại đạn cái lại nướng việc rụt lại à dương miên lẽ khăn đam complete năng sùng đuôi này khi ao dương rô a b tia đây ở từ cái tập nâng cái trong một thùng nón cái trong bàn rồi a b mà má này tam dạ x nâng y cái đấy để cái score để về trong mùi chấm nữa để cái score là ngay chứng tu chỉ riêng cho complex cả đó riêng cho tray con miệng cả đó chứng như nơi là tra cô ca dương là đài nè lọp chụp hay à tray con miệng đấy lập ti mùi homogen mình homogen để ông ti pi tray con miệng học chụp ấy là biết đề về nè à đề về nè câu trên ai đỏ tai á miên mán này câu này một mán pì chứng bàn pì á trên ai cái này này sin pì x à đề về sin trên ai bốn chính câu tai mi a mán pì chứng pì b câu pì x ba bạn chẳng hãy vô tới nè chứ nụ đôi là tầm rung mân ôm một dân lâm đạp tìm mùi tầm rung trái con miệng chẳng bê chứ nụ tới ôn nâng chút propon xa mây ca nhạt áp bê chứ nụ thôi mà nụ chật nè ôn ai cất ở bàn muốn nở sôn sôn chứ nụ cái lãnh ích nè chứng á câu sôn câu sôn mán con câu sôn câu thì mồm sôn được cái đấy cứ xa màn mùi cho xin thì mồm sôn ba màn sôn á lại nâng câu thì mồm sôn mùi mùi con á bàn à xin thì mồm sôn sôn ờ lên xa nâng màn này mùi bạc đọ nếu sôn này xin sôn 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 con mùi chung luôn sôn câu sôn mùi mùi con đường pi bế sma mà này buồn a sma mùi b sma buồn chạy mán pi bán pi và a sma mùi b sma pi tỏ mơm lo tiết ní y cái đây cái sôn cứ chỉ nuôi cái lại nè nè lại nè nhìn thịt bọc mày nè nè và sôn cô này sôn cứ màn cô này sôn cô này mùm sôn nướng màn tầm lấy ai ta bây giờ cần đất biết màn mùi ai ta mùi cô á bán à đó chỉ nuôi sôn chỗ xin thì sôn được cái đấy cứ bán ấy ai ta cứ sôn sôn cô nướng bế ở hỡi tai ông cái pizza ấy cái ở màn màn mùi y cái đấy prim thì sôn tiệt y cái đấy prim thì sôn nè cái lấy mình xin môn nó sôn xin sôn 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 cùn á sôn cô sôn ba mán cô sôn mùi mùi cùn pi bế bàn pi bế ông pi sma mán buồn tiền rộp bế sma buồn lơ pi chạy pi bán pi khơi a khơi b dương trai ta cùng nó chậm lại bỏ dương nè khơi a khơi b cùng nó chậm lại bỏ dương máu và nó chậm lại máu chậm lại nay sao mày cá nắng y cái đây mình ở miền đấy sao sẽ còn sâu bá sao a mán bốn mấy mùi chứ mùi mà đã thế cố pi x mông lần đó đá tại b nó khơi mán pi chứ đã pi sin pi x và nếu chưa chấm nói tam lệ khăn là vừa đọc khơi nhé và điểm dừng này nhá chấm lại đọc khởi nhớ chấm lại bỏ dưới bạn chấm lại mùi hai đấy xâm rạp tùm rúng
homogen ong tí pi sma son tùm rung rư e ong e đơ chi tùm rung cầm lạch hai tùm rung lạch bao dương này bất cứ son này nhìn mất cho ai cái ta y lấy dùm mươi chùm lấy tí pi để tùm rung đại ta tôi dừng son ở đây chúng đã pinh nhạc nạm nào đó thì pi y gì gõng đó pi y prime bột pram y gạch sma son y gạch này son sma đó muối y gạch prime này son sma muối và lấy dương mượt mấy ca sầm cọt mấy ca sầm cọt e gre đo pi e bốc trầm sma sồn tôi xa đến cu á chứng đại ta prim và đại ta prim b prim gre đo a c b với chạy từ pi tới so muối chứng đo muối lưỡi gre đo a c a muối đồng lại c mạn trầm chứng muối đo trầm sma mạn đo buồn nè e o cứ đọ b đọ r để b prime người ta prime nè i l ấy a đọ đọ nè rụp môn gì á bây giờ thấy còn nghe nháy đại đại ta prime các bạn này bạch kho đây đọ b b chứng đọ mà đọ mùi chứng đọ họ đó bộ r đại ta prime mà đọ buồn l a a à, muối cho nên muối buôn mấy ba mán mấy chênh mà ba mán đó pi đó e đơ mấy kẹo niềm xa thiết tế xa dương rô gồm thích thì mùi khởi chắc là huyền mà bố ấy pi chứng mùi nó chỉ alpha lấy dương strong mà nó alpha mà nè mùi nó alpha alpha mùi mùi nó beta mà mán pi và ôn strong chân tới nó mây cũng ơi cho lắm đâm bay dương ấy nè chấm nay nè dôm lại chấm lao ấy tu tư này sao mày ca dương ấy cứ y mà con alpha x a cô beta x bộ b sin beta x nè cái nắp ôn cùng nốt a b ban alpha trừ beta trừ ní ôn chân nuôi viết tới cô với anh nghĩ khó đà chân nuôi tới mà dương khơi làm trời bị giật bị rọc khơi như thế nè chân nuôi khó đà chứ nắng và tụ trời bán bà ta chứ nhóm đã chân nuôi máu y kể alpha đúng bán mùi chắc bán ít a cô beta beta bán pi là đá pi ít b sin pi x chả mùng nước trời đôi khi nhé men là mùi pi x mùi x thế na vụ giật cho lòng oh vô áo peta và đặt cái này vinh anh em đặt nính có khọt đài chứng cái này nó sầm rai chất ở bàn cầm trời alpha cứ này bất robot tầm rung gầm lên a bộ bị y nâng ai peta cứ này ở nỉ nỉ mình tỏ lẽ khăn đào miền y gạch như sốn mà đỏ muối y gạch prime này sốn mà mặn mùi chứng thì dương vô vì máu mảnh miền ấy y gạch dữ ở x a cô phật pi x bột b sin pi x tỏ đây rồi về x anh cũng miền pi tầm rung đó trời con miền chủ mùi chẳng ấy expo về nhưng đây rồi về expo nơi tôi expo đã a cô pi x ní ắt bắt phù thế nè bộ nè ngọ trong DRV không đi mà đòn DRV không đi mà anh chạy ấy DRV cố tránh đỏ đỏ tay a dương pi pi a sin pi x hả bộ pi ấy b mà đòn b ấy cố pi x quân năng ấy expo bò dương nè buổi tối cái này nếp ốm giật mưa tối á ui về DRV này expo ơi con x nơi ơi con x tùm rung ong thì pi vế nơi đó đài
Tại derivative mà đó. Derivative cos px bằng đó p sin px. Derivative sin px bằng p b cos px cùng năng expo វិញ. Tỏ chân nua. Chúng ca chân nua ôn trời chế cắt vô việc đồng lại việc tạm đó màu. Cũng ôi khát p vì bố dưỡng ao x mà xôn ca cắt bảo dưỡng cứ nghi sử dụng tình nét. Ơ sẽ còn xôn. Mùi, mấy con mùi tục về một đống. Cô xôn. Nè, cô xôn. Mà anh mấy cô xôn. Cô xôn mà anh mấy. Bà mùi, xin xôn. Mà má anh mấy xin xôn. Xôn, bà con nâng cứ. Ơ sẽ còn xôn. Mùi, ơ sẽ còn xôn. Mùi, chứng mùi, mấy con mùi. Cô xôn, mùi, mùi con á. À, b sẽ còn xôn. B sẽ còn xôn đấy. Xin xôn. Xin xôn cứ mãn. Xôn. Xôn cùng đường bế. Xôn. Sma rồi mà. Sma mà ông thì bì. Đỏ mùi. Khơi ả bạch. Chẳng bố nai chân nua mơ chẳng. Né. Tỏ đi. Đường về anh kia. Ơ sẽ còn xôn. Mùi. Cô sẽ còn xôn. Mùi đài, còn đằng A bán A à, đã đồng ạ. Xin xôn. Xôn, còn đằng B ở. Xin nhạc anh đi. Bộ. Xin xôn. Ở lại đi. Cô xôn, mùi sao lại. Bị bề. Bắn tay tới con mùi expo, tới ơ xin con xôn. Mùi ớt bánh hà. Sao màn, mùi. Và tì mùi. Bị chứng tì bí đồ bán á. A à. Bộ bị bế mà màn mùi. Đó. Nên màn ấy. Mà một bị bế mà mùi đỏ. À. Chân dưỡng bàn này mùi đỏ. Đỏ bắt đó. Bộ mùi. Chân bàn màn ấy. Chân mùi bộ mùi bàn bì. Chân nào một bế mà bì lờ bì bàn màn này mùi. Bà. Chân dưỡng bàn chùm lời à. Này này, chúm lời đã bán à. Cứ y cái rách dưỡng. Bạn này dưỡng miễn expo á, bây giờ chẳng làm được muốn expo dưỡng này. Đây là tập bò đi, ở miễn chọc A này. Còn A dưỡng rộng khơi màn A, đó mùi chứng đó. Cô màn bị ịch. B rộng khơi màn mùi chứng bốc mùi. Giờ mấy xín. Tí ịch bà. Đi chúm lời bỏ dưỡng. Bà chứng đời xa dưỡng cùng ru miễn. Rước đúc của phí. Rước cầm lệch của phí đài. Chẳng phôn dục ưu tờ hò tư ăn vót. Ở bàn bây buồn đài tới đồng bây dừng tệ mở táp ôn bàn mơ video clip. Rước cả lại ní. Ôn dục bàn cầm lệch bàn nà. Chẳng cần lập chía bà khám minh ca ăn vót. Riêng lập chía mình trẻ tê. À tu chí nẹ bà riêng mau bì bắn có tâm rủi đài ná. Dương trời tới ăn vọt. Cái ăn vọt cứ trời phơi được luôn ai. Mình mẹn bao nhiêu lòng vô màu tì. Y gửi dì gông. Thọ bùm mùi y gửi trím. Bố bùm bùn y gửi mà sôn. Y gửi mà sôn. Mà mùi y gửi trím mà sôn. Mà bì. Bì. Pram y gửi xí gống đọ bốc đọc y gửi bốc y gửi mà sôn y gửi mà sôn mà buôn y gửi prim mà sôn mà sôn bởi y gửi xí gống đọ buôn y gửi bốc đọc bởi y gửi mà sôn y gửi mà sôn mà muối y gửi primary zones mà sôn thì bốn y gửi xí gông bốc cùng bốn y gửi mà sôn y gửi sôn mà mùi y gửi primary zones mà đỏ mùi và chứng dừng một hộp phí chứng cùng rút chúng ta ở tê buồn và thằng ngày này riêng tràn tích phân tay đồng bây ở dương chụp mùi sạch rừng với xe mấy ca đi bằng xe mình đi bằng xe ô mô dân ông thì phí xe mà sâu nâng cứ miễn bay tầm rung nâng ai mùi rừng
pi chỉ chấm đơn bớt đa miền e on e đớp xây xí nế pi cứ rửa đốt bay cứ rửa cóm lệch chứng ôn trời ca chúc chây nực nông mê riêng xa mây ca đi bóng xế ôn trời tạch bạc ha xa mây ca được rơi tí pi ôn chê ban phần nà bà ngay như cụ xông ổ cún đẹp ôn bàn châu rùm tù xà hai công phí xe chun mật phẹo dương phòng bỏ chật kiện châu riêng ấy tôi chật bà lòng tiền ná ôn ổ cún.